É como pessoal, boas horas, nhos ser bem-vindo nesse canal. É com grande satisfação que ta trazer nhos novidade crioulo. Esli Bali. Nós está falando nhos de um beat para 16 rapper, também com dois track, duas músicas. Yeah. É um projeto de raça mau e tem LG Beats Killer como centro de atenção de esse projeto que está trazendo vários nomes. Na primeiro track, no tacha LG Beats Killer, Loreta KBA, Hélio Batalha, Vado Masquias, Boy Game, Mark Delman, Traquino, PCC, Lalas 49. Para nós hoje, nomes de peso de rap crioulo uh, te compõe primeiro track de esse projeto, que tem o nome de Ferro Gaita. Kuze que está para bem sabe, mas ele de fla, mas mais de que faz instrumental e da show, mas ele tá ama fazer firme. Me, se tem um coisa que me te gostar nesse mundo, né? Mais que fazer beats, mais que fazer show, é fazer filme. Ah! Bo que fã de que as maltas ali, põe gosto, comenta, fala aquele que é o preferido de que esse nome que não menciona ali. Continuar a novidade crioulo da Trazinhosa Max Vasco, tema Flan. Videoclipe desse tema já está circulando no YouTube. Tchê continue depois vou te apanho. Flan pa que custa complica Tu sabe na final de dia pa mim que te liga Os amigas gostam de intriga Mas só nós dois que sabe de nós vida. Gosto de trazer o tema matrimônio de artista Bro Lind. Tema já está a circula na YouTube, vai check. Eles não são nós, somos um só karma real. Vidas passadas e um futuro em matrimônio. Marcos de Lena junta com Edgar Gomes para trazer tema Meus amigos no estrangeiro. Se eu sabe, tinha alguém que viaja e Ricardo já começa também. Nós sacuta um cheirinho depois nós apanha no canal de Marcos de Lena, ali no YouTube. Eu mano, vida ali é duro. Todo dia não tá estando pra E saudade se te bate bruto. Mundo Bandido é mais novo tema de Luz Júnior. Esse tema já está roda na YouTube, checa um cheirinho. Vive no mundo bandido, não tem momentos de taça de vinho. Qualquer hora em momentos de perigo. A mesmo pecador, já por isso não tem fé. É por isso que a mim tem fé. Ah, para você que é fã de teatro, você na Ilha de Santiago ou mesmo noutra ilha que você tem possibilidade de ir bem, principalmente na Tarrafal, dia 10 de dezembro, não tem show de Cómicos Tarrafal, meu grupo de teatro. Eu estava a a fazer animação para pessoal, 10 de dezembro, no Mercado de Cultura de Tarrafal. É um convite que você está fazendo para bom. Partilha para outro alguém também que está gostando de teatro para hoje. Eu sei qual é. One Love. Eu te conto no próximo novidade. Crioulo.